Felis anochi, bon bini na un otro edishon di A-News. Awe ta 31 di yanüari di aña 2025. Mi nòmber ta Brendely Vargas i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Na Boneiru pa Tumba 2025 tin 12 partisipante na kategoria grandi i 14 den kategoria hubenil. Pa den region, djaluna Festival di Tumba ta bai kuminsá mas trempan na Kòrsou. 30 di yanüari a tuma lugá un enkuentro públiko di Parlamento riba e tema di e situashon aktual di e Rijkswet. Titularnan di deporte, Sergio Ramos por hunga ku Rayados de Monterrey na México. Televidente nos ta pasa pa un break kòrtiku i djis nos ta kuminsá. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. Televidente bon bini bek. Nos ta kuminsá awor ku e informenan di Boneiru. Pa 2025 ta tene kuenta ku mas proyekto di infrastruktura na planifikashon i ehekushon, segun diputado Anjelica Cicilia. Anteriormente tabatin proyektonan riba lista pero rekurso sufisiente no tabata disponibel. E proyekto di awe ta kuminsá den ehekushon. Hopi biaha nos a lubidá ku pa preparashon pa por saka e tipo di trabounan ki tambe tin hopi trabou pa direktorado di RNO. Awor aki nos tin un par di proyekto grandi ta andando riba nos isla i nos ta den awor aki den planifikashon ku otro prioridatnan ku nos ke bai buta den 2025. Mi ta duna ehèmpelnan di kayanan manera un kaya industria, kayanan manera nos sa Nikiboko Zuid ku den pasado tambe tabata riba hopi lista pa trabou pero ku lastimamente no tabata tin Rekursonan pa por traha riba nan. Nos tin, si nos wak e bario di Rincon, nos tin e área di City Side, manera nos tur sa ku ta un Kaminda basta peligroso. Nos tin barionan grandi, si nos wak barionan di Hato, si nos wak barionan di Antriol, kaminda di Hanchi Ambuana, patras nos tin barionan manera Tera Korá, Nikiboko, i tambe den barionan den Belnem nos tin hopi areanan ku ainda no a wòrdu terminá ku a infrastruktura. Mirando ku nos rekursonan ta limitá ta importante pa prioritá esaki. Esaki nos ta hasiendo awor aki, nos ta trahando riba un par di proyektonan grandi manera Kaya Industria òf Kaya Nikiboko Sai ta un par di nan. I tambe nos no tin ku lubidá areanan manera areanan hopi turístiko manera e entrada di Sorobon ku ta un kaminda ku pa años ya kaba ta basta kibrá. Tambe tin ambishon pa hasi esei. Tambe tin gobier tambe gobièrnu tin e ambishon pa den 2025 tambe kuminsá ku e preparashonnan pa traha riba e otro konekshon entre Rincon ku Playa ku ta e kaminda di Bruche Yanga pa asina den futuro tambe nos tin un alternativa pa ora ku nos bai bin ku transporte públiko nos por hasi uso di e kaminda ei tambe. Nos ta pensa ku esaki ta un prioridat den nos pueblo. Ke men esaki ta djis un tiki di e proyektonan ku nos ta prioritando. Pronto nos lo bin ku ku un presentashon di e kamindanan ku nos tin planiá pa traha riba dje den 2025. Ta hopi importante tambe pa e kompanianan ku por asistí nos den esaki ta kla pa ranka sali. Bo ta wak awor aki nos tin un par di kompania ta trahando manera BWM ta ranka sali awe riba e proyekto grandi aki. Pero nos tin e proyekto di Tanki Matrimonio grandi ku ta andando den e bario ei tambe i Kaya Trei tambe ta kla pa kuminsá sali ku tambe ta proyektonan grandi ku a sali den 2024. Kaya Apelsina tambe ta den ehekushon na kaya òf na bario di Rincon. Dus e lista ta hopi largu, anto ta hopi trabou, pero manera un par di e otro hendenan sintá na mesa a bisa kaba, no ta solamente pasenshi pa e trabounan ku ta andando, tambe ta un tiki pasenshi pa e prioridatnan ku tin riba proyektonan. Mi ta komprondé nos tin e plataforma te ainda di Mi Kaya, mikaya@bonairegov.com, kaminda nos ta haña hopi emailsnan di nos pueblo di Boneiru i naturalmente tur hende kier i ta haña su mesun kaya importante, pero tin biaha esei no ke men di ku mi kaya ta mas importante ku otro kaya. Diputado tambe ta biba na un kaya ku tin hopi buraku i e ta kore den dje tur dia, pero mi kaya tambe lo tin ku bai warda pasobra tin hopi mas kaya ku ta hopi mas importante ku e kaya kaminda mi ta biba na dje. Señor Hans Kooi ta informá ku for di 2017 e sistema di depositogarantie ta na vigor den BES-eilanden, ku un kompensashon inisial di 10.000 dòler. Na 2024, Nederlandse Bank a evaluá e kantidat i a rekomendá na ministerio pa subi e kompensashon na 25.000 dòler. Wij hebben sinds 2017 hebben we depositogarantie in Caribisch Nederland, op de BES-eilanden. En wij zijn toen begonnen, en dat is de vergoeding wordt natuurlijk door financiën, door de wetgever bepaald, begonnen met een vergoeding van $10.000. En wij hebben toen ook gezegd vanuit de Nederlandse Bank, wij willen wel monitoren of dat nog steeds een goede vergoeding is. En nou, die evaluatie is gedaan en wij hebben het advies gegeven aan de minister om de vergoeding naar 25.000 te zetten, $25.000. En ja, dat is eigenlijk vergelijkbaar met wat er ook in de omringende landen, op Curaçao zijn ze nu bezig met depositogarantie, ook qua vergoeding komt. En het geeft ook gewoon, nou ja, de juiste bescherming voor de mensen. Dus meer dan 95% van de spaarders worden daarmee volledig beschermd. Dus vandaar. Dus we hebben in ieder geval op die manier gezegd, het moet gewoon, ja, het moet echt omhoog. Nou ja, internationaal, hè, wordt er voor depositogarantie gekeken naar hoeveel procent van de mensen, kijk, zijn er volledig beschermd. Dat is eigenlijk wat je in heel de wereld ziet als een soort standaard. En daar hebben wij natuurlijk ook naar gekeken. En daar wordt eigenlijk gezegd, als er tussen de 90 en de 95% van de mensen beschermd zijn, dan heb je een goede bescherming. Het is nooit de bedoeling om iedereen volledig te beschermen. Hè? Dus ook de rijkste mensen en de rijkste bedrijven volledig te beschermen. Maar echt bedoeld voor ja, het grootste deel van de klanten van een bank. Klientenan bankario di BES-eilanden lo haña protekshon sin distinshon si nan ta residente òf nò. E sistema di depositogarantie ta sigui e normanan internashonal. Hans Kooi, koordinator di depositogarantiestelsel bij de Nederlandse Bank, ta duna mas detaye. Nou ja, wat ik net aangaf, ongeveer iets meer dan 95% van de spaarders, van zowel mensen als bedrijven, die profiteren hiervan. Dus, en wat heel belangrijk is, is dat, en dat is ook een andere wijziging, dat we de bescherming niet alleen voor klanten van een bank die woonachtig zijn op het eiland nu hebben, maar dat die is uitgebreid naar ook mensen die niet woonachtig zijn op een van de drie eilanden. En dat is bijvoorbeeld goed voor, nou ja, als voorbeeld zou je kunnen denken aan nou ja, een student, hè, dus iemand die vanuit Bonaire als jongere een rekening heeft en vervolgens in Nederland of in Amerika gaat studeren. Die dan niet meer op Bonaire woonachtig is. In de oude situatie zou die persoon dan, die zou dan niet gegarandeerd zijn. En ja, dat vonden we eigenlijk niet goed. Dus we hebben de minister geadviseerd om ook die mensen gewoon allemaal te beschermen en niet het onderscheid te maken naar of je woonachtig bent. Dus alle klanten worden tegenwoordig beschermd. Er zijn wel wat uitzonderingen. Financiële ondernemingen en overheden, die worden niet beschermd. Maar, en er zijn nog een aantal dingen. Maar het gros van de mensen wordt in principe gewoon nu beschermd. Als een bank failliet gaat, dan zullen wij zo snel mogelijk als Nederlandse bank het depositogarantie opstarten. Wij werken daarbij samen met, nou, een aantal partijen op Bonaire zelf. Denk aan de Rijksdienst Caribisch Nederland, maar ook aan de Belastingdienst Caribisch Nederland en aan dus daar werken we mee samen. En wat we dan doen, is dat we zo snel mogelijk een kantoor openen op het eiland, waar mensen naartoe kunnen om aan te geven hoe ze hun geld willen ontvangen. Op een nieuwe bankrekening of op een. Of als men geen nieuwe bankrekening heeft, in cash. En dan zullen we dat zo snel mogelijk bepalen, welke vergoeding iemand krijgt, en dat kenbaar maken. Dus wij openen zo snel mogelijk een kantoor en dan zullen we de mensen ook informeren hoe ze daar terecht kunnen. En uiteindelijk met als doel om iedereen zo snel mogelijk zijn geld terug te geven. Robert Wester, representando Departamento di Edukashon i Komunikashon di Stinapa, a resaltá e proyekto Lac pa Semper, ku a forma parti di trabou realisá den aña 2024. E fondonan for di Europa a traha riba Ranger Support, restourashon di parke marino i akshon di alkanse pa públiko. Nos a hasi hopi kos den 2024, pero un di e proyektonan ku nos a traha riba dje aña pasá 2024 ta Lac pa Semper proyekto. Esei ta un fondo ku nos a haya di Europa, di Resembid. Anto den esaki nos a focus riba tres área, kual ta Ranger Support, restaurashon di nos Marine Park i tambe outreach, espesialmente na Lac Bay Area. Den esaki nos a logra, si nos wak e Ranger Support, nos ta zorg pa tin dos extra ranger tur dia pa vigilá i pa yuda ora tin emergensia, manera ora tin oil spill òf sargassum, pero tambe nos ta zorg pa tin extra boto, dos trucks nobo, anto tambe nos ta make sure ku na Lac Cai i na Sorobon nos a pone dos watchtower. E siman aki nan ta bai tin un par di maintenance, dus ora nos pasa einan ta wak ku nan ta bezig ta hasiendo maintenance na e watchtowers nan aki. Ora nos wak na outreach, nos a hasi varios kos tambe. Nos a make sure ku e señanan tur a wòrdu renobá, señanan bieu ku bo no por a lesa tur a wòrdu renobá i ta nobo pegá einan. varios training ku nos ta duna na rangersnan, informashonnan ku nos ta duna na públiko den training òf radio outlets. Anto ora nos wak na restaurashon di Marine Park. Trabou realisá via fondo di Resembed Project destiná pa regionnan i teritorio di Europa den Karibe, a hasi dos esfuerso di restaurashon i unu di monitoreo ku a tuma lugá den aña 2024 pa protehá biodiversidat marino. Senior Manager di Konservashon na Stinapa, Roxanne Liana Francisca ta duna mas detaye. Sí, dus den manera ku Robert a menshoná kaba den e Resembed Project, ku ta para pa Resilient Sustainable Energy i Marine Biodiversity, ku ta un fondo di Union Oropeo ku a wòrdu designá spesífikamente pa e regionnan i teritorionan di Europa ku tin den e área di Karibe. Dus banda di Boneiru tambe ta tin proyekto na Aruba, na Anguilla, na Saba i algun otro isla. Den kuadro di e proyekto aki espesialmente pa enfoká riba e área di biodiversidat marino nos a hasi dos proyekto di restorashon i tambe un proyekto di monitoreo. Den e proyekto di restorashon nos ta huntu ku Reef Renewal Foundation Bonaire i awor aki ku soporte tambe di Wereld Natuurfonds a pone un di e promé coral nurseries-nan den e área di Lac. Dus e koralnan ku Reef Renewal Foundation Boneiru ta planta na otro áreanan di Boneiru, nan a traha un nursery den e área di Lac ku e intenshon pa laga e fragmentonan di koral aki krese i despues pa planta esakinan bèk den e área di Lac. Na e momentu aki nos ta bezig ainda pa laga e fragmentonan krese promé ku nos por pone nan bèk den e área. I tambe nos a tin un proyekto pa restaurashon di zeegras, dus di yerba di laman, tambe a pasa den e área di Lac kuminsando na 2023, kaminda nos a hasi uso di algun infrastruktura ku ta biodegradable, dus ku mes nan mes ta bai break af durante di tempu pa planta zeegras nobo den e área di Lac. E proyekto aki tambe nos ta bai sigui monitoreá pa wak si ta algu ku nos lo ke sigui kuné den futuro. I tambe lokual ku Stinapa a hasi ta monitoreo di e kalidat di awa den lak un bia kada dos siman pasa pa wak si nos por identifiká fuentenan kaminda ku kalidat di awa pa e kalidat di e ekosistema pero tambe pa seguridat di hende lo tin áreanan ku esaki ta problemátiko i si ta asina pa nos por karta esakinan an ku e instansianan konserní. Na e momento aki, manera ku Robert a bisa, nos ta finalisando e proyekto, dus nos ta bezig ta kompilá tur e informashon ku nos a nos a haña durante di e lastu dos añanan pa asina por presentá esakinan tur na públiko i dimes tambe na gobièrnu. Den kuadro di investigashon ku tambe a wòrdu hasí den lak, den kuadro di e proyekto di Rezembe, tambe nos a laga traha un sand management report pa investigá e moveshonnan di santu ku tin den e área di lak i kiko ta posibel opshonnan pa por pak esaki an. I esaki tambe ta algu ku nos lo tin ku diskutí mas den detaye ku gobièrnu di Boneiru. Pa klausurá e proyekto di Lak pa Semper, nos kier a sigur invitá henter pueblo di Boneiru pa bin join nos. Nos tin dos evento. Robert, bo por duna nos mas informashon? E promé evento ta dia dos di febrüari na Wilhelminaplein den atardi. Nos ta bai tin un get together pa nos selebrá nos World Wetlands Day. Anto dia tres di febrüari nos ta bai tin un happy hour Lokalisashon nos ta bai informá pueblo ainda, unda nos ta bai tur bin hunto, nos ta papia over di e logronan i presentá tur kos ku nos ta hasi pa ku lak pa semper. Ku un koi bebe i un koi kome, klaro. Sí, dus si bo ta interesá pa bin siña mas di nos wetlandsnan i tambe kiko nos hasi den e proyekto aki, nos ta spera di wak boso tur dia dos i dia tres di febrüari. Televidente nos ta pasa awor pa un break comercial y djis nos ta bek. For di diesnuebe 52 te kowo! Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó! E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey! Hey, bo gusta ora bo bin laman e beach ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante. Pa nos y nos medio ambiente. P'esey mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil. Pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Click Bestel by Gol i probechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Televidente, danki pa keda ku nos den sintonia. Nos ta kontinuá ku e informenan di Boneiru. Direktor di bog, Adelie Susana Jansen, a duna informashon tokante e rampa nobo diseñá spesífikamente pa personanan ku limitashon físiko por drenta laman mas fásil. E rampa ta traha di material spesial ku por resistí kalor i awa salu, garantisando siguridat pa tur usuario. Ademas, bog ta trahando riba e rampa pa boto, pero e parti di siguridat aun ta den proseso di optimisashon promé ku e por habri pa públiko. E material ku a wòrdu usá ta materialnan spesial ku por kontra di e klima ku nos tin aki na Boneiru i tambe pa e parti ku e ta den awa salu pa asina tambe por e por keda tambe sigur pa e usuarionan dor ku e no ta bai slip, laga mi bisa asina, i e material ta duradero. E ta un tipo di metal si, heru si, pero ku nan a wòrdu tratá di un forma na fábrika, na den e kaso aki promé ku nan a mand'é Boneiru pa por a harm'é akinan. E material aki ta evitá ku nan ta bai slip fásil. E úniko kos ku nos lo tin ku tene kuenta kuné ta e parti di boton ku kaminda ku e ta wòrdu konektá na dje. Esei nos trahadónan den parke, e beheerdernan ta esunnan ku ta enkargá pa tene esaki limpi. Tur dia nan ta hasi limpiesa di dje di manera ku e ta keda ku ménos rísiko pa hende por slip. Esei ta e e slip, e helling anto pa boto, en bèrdat. Pero esaki e ta kla tambe for di desèmber, mesun kos ku esun aki tambe di pa personanan. Tambe ta kla for di december, pero den e kaso aki esun di boto nos ta warda un ratu pa habiele na pa publico, debí ku ainda nos ta bezig ku e partinan di di siguridat, di asina ku ora ku usuarionan kuminsá hasi uso di dje pa nan ta na altura di tur e reglanan i e risikonan ku esaki ta trese kuné, promé ku nos habiele. Fundashon UNTAF, dirigí pa su presidente Gilbert Jansen, a indiká ku preparashonnan pa Karnaval 50 ta sigui. Pa Tumba 2025 tin 12 partisipante na kategoria grandi i 14 den kategoria hubenil. E festivalnan ta programá pa 5 i 6 di febrüari. Sí, e dia tabata un dia hopi ameno. Tatin un ambiente hopi hopi dushi. Tabatin 14 inskripshon hubenil anto 12 inskripshon di hende grandi. Sí, e festival di tumba di hende grandi lo ta dia 15 di febrüari, anto esun hubenil lo ta dia 16 di febrüari. Nan a inskribí nan tumba, nòmber dje tumba, nan a pone ken ta kant'é, nan a pone e kompositor i e areglista. Banda tambe mester a wòrdu butá, ta kimen a buta banda tambe. Si mi no ta erá, ta kuater banda tini pa kompañá nan, si mi no ta erá. E tabata un un éksito si bo mira kompará e último añanan kon e inskripshonnan tabata hopi tiki. Anto nos ta kontentu tantu di e e tumbanan, di muchanan ku a bira dieskuater, ta tremendo, tiene grandinan ku a bira diesdos, ta un adelanto ku bo ta mira ku e interes a kuminsá ta krese atrobe. Bo mester sa e e kos den hopi bia nan ta bai tiki tiki, pero si bo mira ku e interes ta krese, nos ta den bon kaminda. M'a ripará ta tin un par ku normal sa tei, no ta tei, anto ta tin otro. Ke men di ta tin hende ku fe trempa nan a bisa e aña aki nan no por pasobra nan tin ekis plan den nan kabes. Esei ta dos ku ami mes sa di nan. Anto bo por kita un hende òf obligá un hende pa e ta presente òf partisipá den un aktividat, kualke por ta. Bo mane e hende mester ser di su mes boluntat, pero un kon mi por bisa bo si, mi ta mira ku e aña aki kompará ku aña pasá, pasobra esaki ta di dos aña ku un taf ta bezig, bo ta mira un gran un diferensha hopi grandi den aña pasá ku e aña aki pa ku e interes pa partisipá den e aktividatnan. Bo mester mira kon e apertura tabata. Tambe den e elekshonnan bo ta mira un interes. Anto di prekario no papia mes. Prekario ta tur tur dia tin hendenan ta yama pa prekario pasobra prekario e no ta kla ainda. Nos ta trahando riba dje pa mas pronto posibel e ta kla. Ke men di e interes bo ta mira un un diferensha hopi grandi di aña pasá ku e aña aki i nos ta hopi kontentu ku esei. Un taf den kombersashon ku departamentunan gubernamental lo traha pa marka e áreanan di prekario. Personanan ku den pasado ya a hasi uso di prekario lo haña un oportunidat temporario pa reservá su área. Presidente di Fundashon Untaf Gilbert Jansen ta amplia. Prekario ta un kos ku tur dia tur dia nos ta haña hopi yamada pa prekario. Ok, ta lo siguiente, mi ta calcula cu p'e weekend aki nos conhuntamente cu e departamento of departamentonan cu ta encarga cu esey di gobierno lo bay hunto anto pa nos wak e terenonan pa nos cuminsa marca nan. Anto mi ta kere cu pa cuminsamento di otro siman tur e hendenan cu aña pasa tabata para un caminda anto automáticamente bo ta haña mayoria di bia ta nan tin años para einan, nan ta haña e oportunidat, mi no sa ku ta tres, sinku dia òf por ta un siman, pero nan ta haña un speling ku nan por bini bin paga nan prekario. Tambe tin si ku ora ku nan bini, ora ku e fecha pasa ku nos duna, e ta bin wòrdu anunsiá na tur medio di komunikashon tambe. Anto e dianan ku nos duna, si bo no bin paga òf no a tende sikiera di bo, pero bo ta pèrdè derecho riba e tereno kaminda bo tabata pará. Anto e hendenan tin mag e ora di paga terenonan, anto si nan paga e tereno di bo, bo ta pèrdè. Ta p'esei e hendenan ta bai haña un voorkeur, manera mi a bisa, di un par di dia ku nan por bini bin paga nan tereno. Pasobra pa bo no haña un hende tini por ta dies, binti aña para einan semper, anto ta habri prekario bo ta haña un hende así ku e tereno ei. No, no por. Kemende nos ta bai duna e hendenan ku ta para semper e mesun kaminda nos duna nan e prioridat di paga nan tereno. Kemende e ora ei, manera mi a bisa awor ei, e wikènt aki mi ta kere ku esei no ta kla. Anto ora ku nos wak otro siman nos ta pone e dianan pa e hendenan bin paga nan prekario, esnan ku ta para semper na un kaminda vast. Anto ora despues di esei, ora tur hende por bin paga nan sobrá prekarionan. Bo ta yaha bo tambe tin, kòrda no lubidá, tin prekario pa bo para gewoon disfrutá di karnaval òf sinta disfrutá di karnaval. Pero tin prekario di bibida tambe, ke men di bende kos, ku e kome, ku e bebe. Anto esei, kada di mes tur hende sa, kada un tin un preis, eh. Pero nos ta divulgá esei otro siman. Televidente nos ta pasa awor pa nos informenan di region. Na Kòrsou ayera nochi Amak a tene un rueda di prensa kaminda a duna informashon riba e último detayenan pa ku Festival di Tumba. Manfred Fecco Gomez ta amplia. Prensa, branding partners, demas invitadonan. Sigur sigur nos ta hopi contento cu nos ta para na algun dia prome cu di eventonan cultural musical mas grandi no solamente na Corsou, rond akinan. Ayer anochi nos a experiencia un presentacion masha bunita di Don Elia, Doña Elia Isenia, cu a pasa varios parti di su bida cultural y su saber musical. Tabata un anochi masha masha bunita y ta na e personahe aki Festival di Tumba 2025 ta keda dedica. Festival di Tumba ta un festival di cancion. M'a bisa na varios ocasion e pieza principal ta e compositor cu ta esun cu ta scribi e melodia o trae melodia. E di dos parti cu ta importante ta e letranan. Internacionalmente bo ta haña bo 60% pa melodia, 40% pa letra. Naturalmente, a traves di tempu, ora nan ta balotá un komposishon, nan ta agregá areglo i tambe e presentashon general. Dus ku bo no tin agrupashon musikal, bo no tin intérprete, bo no por presentá e komposishon. Laga mi bisa tur e partisipantenan na Festival di Tumba 2025, bosnan tur ta di kalidat haltu. Komprendé mi bon. Antes bo ta bai Festival di Tumba, si bo ensayá mitar mitar no kaba, bo ta bai pa no tin tiki tumba. E músikonan a bira konsiente. Nan mes ta evaluá nan mes pa nan ta bon prepará. Anto e 51nan ku ta bai ei tur tin mesun posibilidat. Sifras ta mustra ku nos ta tin algun palu grandi ku fama ku a kai. Pues mi ke enkurashá tur nos partisipantenan, nos tin un kuerpo di hurado dirigí pa Dòkter Francis de Lanoy ku ta konsistí di hendenan kapas pa duna un opinion ophetivo. Pues Festival di Tumba ta un festival di kompetensia, pero tur hende ta kuminsá na sero. Festival di Tumba e aña aki ta bai bira grandi. Gastunan pa ku e Festival di Tumba a oumentá ku 40% i e echo ku a krusa frontera ku e streaming ta pone ku mester hasi esaki mas profeshonal posibel. Awenochi Ainda nos por duna pronóstiko di tur esnan ku ta keda den e festival. Pasobra naturalmente ta tin ensayo tur e dianan aki i tin entrega di letra awe. Anto manera ta kustumber, djasabra próksimo nos lo saka e lista ofisial ku ta bai kaminda tin e presentashonnan djaluna, djamars, djarason. Festival di Tumba e aña aki ta bira grandi. Tur hende por mira e preparashonnan ku ta tumando lugá. E kantidat di branding partnersnan ku a sostené e festival, esaki bira grandi. Hopi invershonnan a wòrdu hasí i nos tin konfiansa ku nos ta haña un bon públiko. ku huntu ku Branding Partners i huntu ku e Pay Per View ta yuda karga e peso aki. Un ta e festival di tumba di dies aña pasá. E festival di tumba aki e gasnan a oumentá ku 40%, pero nos tin ku hasié. Si e públiko ku ta bin ta eksigí, e partisipantenan ta eksigí. E echo ku nos ta krusa frontera ku nos streaming, ku nos pay per view, esei ta pone un peso riba organisashon ku nos mester hasi e kos aki mas profeshonal posibel. Mi ta orguyoso di e tumba kru ku ta sostené nos pasobra en bèrdat e kos aki bira grandi, bo mester di e kompanianan profeshonal ku ta asistí bo. Anto mi ke kuminsá menshoná nan pa nos no lubida niun. Pero kere mi e interes Bou di pueblo ta hopi grandi. Hopi grandi, anto esaki a keda demostrá ku tres luna promé ku evento tuma lugá, nos a bende 1300 karchi kaba, pasobra e pueblo ta kere den su festival, ta kere den su tumba. Mi ta hopi gradisido tambe na e kobertura ku nos tin di prensa. Boso ta hasiendo un tremendo trabou y nos ta contento cu esey pasobra Festival di Tumba no ta solamente AMAG y su miembronan pero di nos tur. Ban p'e Festival di Tumba 2025 ta bay en grande. Danki. Francis Delanoy, presidente di hurado, a duna di konosé ku loke ta konta ta loke ta sosodé riba stage. Ta pidi pa kanta e piesa i no grita. Kanta den tono tantu intérprete i korista. Komo presidente di hurado, pa mi ta un plaser pa tebe nochi aki na atrobe i mi por informá tur hende ku huradonan a reuní. Nos tin un manera presidente bira hurado, nos tin un hurado basá riba profeshonal den nan materia. Atrobe ta kuater aspekto nos lo usa riba dje, ku ta letra, melodia i entonashon, areglo i ritmo i tambe ambiente den kaya. E kuater aspektonan ei nos lo husga di un forma ophetivo. E manera mi a bisa djadumingu na inskripshon, lokual ku ta konta ta lokual ku sosodé riba stage. Dus nos ta pidi tur kantante pa sòru i agrupashon musikal pa sòru pa nan kanta i kanta e piesa i no grita e piesa, nos ta pidi atrobe pa nan kanta den tono, tantu e e intérprete pero tambe e koristanan, anto di modo ku nos ta realmente ora e tumba sali, pasobra esei hurado ta buska, ta un bon tumba pa karnaval pero tambe pa engrandesé nos tumba di Kòrsou. Hopi biaha ta tin diskushon over di kiko hurado ta buska riba dje. Anto manera presidente bisa orati, nos tin un tabla, tin tres hurado di kada sekshon, ke en total nos tin diesdos hurado. Tres di letra, tres di melodia i entonashon, tres di areglo i ritmo i tres di ambiente den kaya. Anto nan tur ta wak, skucha i duna skor individualmente. Ke mende no tin kuenta di di traha huntu, no. Individualmente nos duna skor i ora bo kue e totalidat, manera presidente bisa orati, ta un un festival di kansion ke mende letra den e totalidat di di sifra lo representá 29%, melodia, entonashon 35%, Areglo i ritmo, 23%, i ambiente den kaya, 13%. Ke mende ta ko nos a partié konforme reglanan di di festivalnan internashonal i esei nos ta apliká tambe. Nos tin e kuerpo, mi tin tambe na mi na mi man robes ki nan Gilo Garmers ku ta e visepresidente ku ta enkargá tambe ku inter e operashon i e trabounan di hurado i nos lo tin stret E manera di traha pa nos huradonan pa nos por kaba e aña aki tambe na tempu ku e totalidat. Mi ta yama danki na tur e huradonan ku Jesus e tambe e timekeeper i tambe nos sekretaria ku a buta nan tempu disponibel e aña aki atrobe pa traha na engrandesimentu di tumba i nos ta kla, nos a reuní tur hende Santo Kos i ban p'e pa un tremendo festival di tumba 2025. Televidente nos ta pasa pa un otro break kòrtiku i un bes nos ta bèk. E juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Televidente danki pa sigui ku nos. Nos ta sigui awor ku e informenan di region. Lo tin mas fasilidat den red carpet i den general e infrastruktura lo ta hopi mas great. Frecha Gomez a duna informashon tambe riba e posibilidatnan di parkeo rondó di Festival Center. M'a bisa tin un kambio e aña aki den e parti di sekshon A. Sekshon A, manera nos a kustumá ántes, tabata na si bo ta pará ku kara pa stage, e tabata na bo man drechi. Laga nos bisa tin pegá ku e barnan di red carpet ku bo tin dilanti e sekshon di Anselmus Boy Dap. E aña aki nos a move e sekshon A mandele e parti di Industrie Park. Ke mena nos bisa bo ta pará dilanti stage, bo ta wak na bo man links di e stage òf na man links di e mixer. Einan nos a pasa e parti di sekshon A ku ta einan nos a mira ku ta un sitio kómodo ku nan tambe por haña un bon view riba stage i tambe ku nos a mira ku nos a amplia nos red carpet buta mas fasilidat Mas amplio pa nos por komoda nos bishitantenan den red carpet ku tambe ta un parti ku hopi hende ta pidi pa buta mas fasilidat, mas mesa, mas stul pa nos por sinta i wak festival mas komodo. Manera mi a bisa ke men nos ta trachando infrastruktura hopi great, ke men nos keda pendiente, manera aña pasá tur hende ta sinti un un atmosfera masha dushi mes den Festival Center. E aña aki lo ta hopi mas great atrobe, ke men keda pendiente, nos ta den gran forma ku parti di infrastruktura di Festival Center. Por ultimo, mi ke papia over di parti di parking, manera tur aña nos tin e fasilidat di parking na banda di Santana, di Consolador, parti di West di Festival Center, ku bo tin e parti di pago di parking. E parti ei ta keda meskos atrobe. Nos tin e fasilidatnan di e bisiñanan rondó di Festival Center ku tambe ta hasi nan pida negoshi ku nan ta ofresé un i tur ku un parti ku espasio ku ku bo waking pa wak bo outo i bo kontrapago bo ta parker serka nan. I tambe nos tin e parti oost di Festival Center ku ku ta e parti di Industrie Park ku tambe bo por paga einan i parker ku ku ta un sitio sigur pa wak bo outo. Nos ta rekomendá bo hasi uso di e fasilidatnan ei. I tambe e aña aki nos a drenta un akuerdo huntu ku FDDK ku e parti di dilanti Stadion Ergilio Hato ku i nan tambe bo por parker nan ta kobra algu pa bo parker ku ta dies florin. Nan tin un package di 35 florin pa kuater dia, anto i nan tambe nan no tin sufisiente persona pa tira bista riba bo auto. Festival di Tumba ta bai kuminsá mas trempan pues djaluna ta planea pa start mitar di ocho di anochi. Asina ochor bati lo start ku presentashon di Tumba. Djamars i djarason ta start normal ochor. Pa djabièrnè lo anunsiá e orario na momentu ku e finalistanan ta konosí. Tur ku ta bezig ta wak nos den momentunan aki. Esaki a bira un tradishon ku mi tin un recha mic nan ora ku mi yega. Yes. Na mi a toka turno pa papia over di e parti di MC. En ki manera aña pasá nos tin e dos MC-nan ku nos a introdusí. Nos tin Jason Obispo i tambe Ruvet Derricks ku lo ta esnan ku lo karga trèk henter e anochinan preliminar i tambe final e siman ku ta bin aki. Nan hasi un tremendo trabou aña pasá, òf mihó bisá edishon pasá di Festival di Tumba. Anto e aña aki Nos ta ferwagt ku nan lo bai ta aun mas mihó ainda ku e parti di MC. Pa mi sigui, nos tin, mi bai un tiki mas e parti di e programashon di e diferente anochinan. Trouwens, mi ta mira e puntonan, si, e orario pa ku Festival di Tumba. Yes. Mi tin ku bisa ku e promé anochi pa ku Festival di Tumba ya nos tin e delineá kaba. Nos ta a mira kaba segun programashon ta ki ora nos ta ban kaba i tambe ki ora nos ta ban kuminsá. Mi tin ku mèldu ku pa djaluna awor nos ta plania pa start e festival mitar di ocho. Festival di Tumba lo start mitar di ocho, e parti ofisial lo start n'e momentunan ei pa asina ku ocho or bati nos por start ku e promé tumbanan di e anochi. Djamars i djarason nos lo start ocho or djanochi, manera semper, manera nos a kustumbrá kuné. Anto djabièrnè naturalmente segun ku nos haña e sekuensia djarason ku nos sa kiko, ken tur a bai final, e ora nos por divulgá e orario. Pa mi por bai na, mi ta kere falta net un punto enanan, te e punto di ken lo bai interpreta nos himno di Kòrsou. Nos tin akinanan konfirmá kaba, nos tin pa djaluna tres di febrüari e agrupashon Two by Two. Djamars dia kuater di febrüari nos tin Igort Rivas Ku por sierto ta kumpliendo 25 aña na Kòrsou, dus pa e ta un plaser pa por ta riba esenario i interpretá nos himno riba e plataforma grandi akinanan. Nos tin djarason un kombinashon otro, nos tin Yentje Silvani huntu ku Juni Juliet ku lo bin ku su piano riba esenario, di moda nan por krea un duo bunita, algu otro, algu apart e aña aki riba djarason. Pa Aruba ayera meinta a tuma lugá e promé openbare bijeenkomst. Gerlin Croes, presidente di Parlamento a duna di konosé ku konsiderando e situashon ku tin un fecha aserkando pa sera un akuerdo ku Hulanda riba e lei di supervishon finansiero. Nos tin tambe presidente di Parlamento, señora Gerlin Croes. Awe e encuentro publico aki a tuma lugar. Con, con, dicon toch un encuentro publico y no un reunion publico? Esaki tambe ta pendiente pa ya. Bon, un felis mainta na comunidad di Aruba. En berdad asina nos a haya peticion y mi ta kere curason considerando e situacion y cu nos tin na e momento aki Aruba anto un gabinete dimisionario pero a la bes tambe tin un fecha acercando pa locual cu ta cera un acuerdo cu Hulanda ariba locual cu ta ley di supervision financiero como presidente di parlamento mi a considera cu ta importante toch pa e prome minister dimisionario toch duna parlamento y e constelacion nobo actualmente. Un indikashon di kiko ta sosodiendo ariba ku e pa lokual ku ta e situashon aki. Den e kaso aki ta keda abierto awor akinan pa kontinuá den un setting manera ku por a skucha tabata tin algun miembro di parlamento ta deseá eventualmente pa sinta den un setting mas spesífiko pa lokual ku ta e aspekto informativo. Kisas lo por yama algun komishonnan unda ku nan lo por hasi preguntanan mas gericht na lokual ku ta por ehèmpel Directie Financiën i DWZ, Directie Wetgeving. Ariba lokual ku nan ta bezig kuné di kontenido na e momento aki di negosiashon. Hopi importante ta pa mi reiterá ku den e ban pone asina den e setting di awe ku ta un openbare bijeenkomst na ningun momento Parlamento di Aruba a duna un standpunt òf a laga atras sentimentonan òf tampoko a duna un mandato na e Prome Minister dimisionario pa kualkier desishon ku e ta bai hasi na e momento aki pa ku e negosiashonnan. Pa locual ta e tema aki tambe di locual ta e raf con señor ta mira cu e lo desaroya den den e siguiente 12 Parlamento di Aruba. Bon, esei nos lo mester wak, no? Atrobe tin un konsiderashon nobo den Parlamento di Aruba. Den e momento aki, bou di mi responsabilidat komo presidente di Parlamento, ta importante pa mi keda kanalisá pa kada frakshon haña e oportunidat pa lo nesesario, osea pa buska informashon, pero tambe pa kompartí nan pensamentonan. I mas ku tur kos, mi ta spera ku na final di dia nan tambe por eventualmente duna di konosé nan pensamentonan i alabes tambe ku nos por komo pais Aruba eventualmente yega na un akuerdo si. Presidente Cruz mester a guia e debate pa di e forma aki por a keda riba e puntonan. El a ekspresá ku esei ta su ròl na e momentu ei. A guia e reunion ku tur rèspèt na otro pero tambe pa mantené nan mes na e reglanan i kontenido di e reunion. Sí, mi ta kere esei tambe ta e ròl di momento aki di mi persona komo presidente di Parlamento. Ta hopi importante pa nos keda pone énfasis ku na sierto momento nos tin ku pone kadrasnan kon nos ta manehá reunionnan den e Parlamento di Aruba. Ku tur rèspèt pa otro pero pa sigur nos mantené nos mes na e reglanan i e idea i kontenido di reunionnan. Kòrda ku un openbare bijeenkomst ta un reunion di karakter informativo kual Tambe nos por menshoná ku eigenlik no tin un richtlijn spesífiko definí por eskrito di kon esaki mester wòrdu hibá, ke men e ta keda des voorzitter pa disidí kon e ta manehá e reunion. Den e kaso aki mi a reiterá algun bes pa tòg keda spesífikamente ariba e echo ku nos a yama e reunion aki pa informashon, dus pa hasi pregunta na esnan konserní. Klaro. Fraccionnan ta fraccionnan di partidonan politico, dus nan ta hiba nan liñanan politico, pero como presidente di parlamento mi rol ta awor aki nan pa guia con e reunion ta canalisa. Keda cu gana di kisas pa Minister President comparti mas informacion riba locual tabata e concept nobo cu e ta trahando riba locual ta e Rijkswet? Bon, mi no sa e gevoelensnan di e fraccionnan. Como presidente di parlamento mi ta, claro, miembro tambe, pero tabata tin, ya, un cronologicamente la presenta e situacion. Dus manera mi ta wak, tin mas informacion cu lo mester wordo comparti cu e fraccionnan eventualmente, pero tin comunicacion andando cu Hulanda. Dus pa nos como parlamento y pa e fraccionnan tambe mi ta kere ta importante pa nos keda, ya, sigui e desaroyonan aki di cerca. 30 di yanüari a tuma lugá un enkuentro públiko di Parlamento riba e tema di e situashonnan aktual di Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. Promé Minister Evelyn Wever-Croes a duna un splikashon i aktualisashon riba e raft splikando e orígen i unda Aruba ta pará na e momentunan aki. Awe mi tabata den Parlamento pa duna informashon riba kon ta bayendo ku e negosiashonnan ku Hulanda den kuadro di e Rijkswet. Mi a duna tur splikashon, mi a kumsa bèk den historia desde komienso pasobra nos tin vários parlamentario nobo i ta importante pa nan tin tur e informashon kompleto. Kon durante di pandemia nos a wòrdu forsá pa aseptá sierto konseptonan di lei pasobra si no nos no ta haya plaka. Kon e tempu ta asina urgente pa nos a aseptá paso un di kada dos adulto na Aruba tabata depende di gobièrnu pa por sobrebibí i gobièrnu no tabata tin plaka. Pa nos haya plaka nos mester a aseptá e kondishonnan. Nos a pone komo kondishon ku nos kier pa e leinan bai Raad van State. Nan a bai Raad van State. Raad van State a duna un konseho basta negativo. Nos parlamento a bisa ke no ta asept'é. Alkans e tempu einan frakshonnan di mep, di avp i frakshon di Raiz a indiká ku no ta aseptá esei. Pues e ora nos a sigui negoshá pa bin na algu mas mihó, algu mas fleksibel i esei ta lokual ku nos ta hasiendo awor aki na nan. Awe importante tabata ta pa kompartí unda nos ta pará. Klaro, nos no tin e konseptonan den teksto ainda. E tur ta dependé un poko di e rapòrt di IMF ku ta bai keda kla pronto. Anto e ora nos lo por duna Parlamento mas informashon. Pero nos ta negoshando dentro di un kuadro, e kuadro di e akuerdo, e bestuurlijk akkoord ku nos a yega ku Sekretario di Staat Van Huffelen aña pasá na yüni i e kuadro di diferente moshonnan ku Parlamento a duna. Di mi parti mi a pidi e frakshonnan tambe pa duna ongeveer un indikashon unda nan ta pará pa ku e leinan aki. Tambe nos a tende e frakshon ta proponé pa un frente nashonal i pa duna un poko mas informashon. Den esei e frakshon di avp a duna mas aklariashon, nan ta e inisiativa òf nan a bin ku e inisiativa di un frente nashonal. El a splika kiko ta lokual ke tabata kier. Pa mi ta importante pa sa kon nan ta pensa ku e liderazgo tin ku bai ta di un frente nashonal, ken ta bai liderá esaki i pa loke ta nan posishon. Frakshon di avp no kier a bisa nada, dus mi ta bai bèk na lokual ku mi tin den mi notanan. Ku frakshon di mep a indiká, sigui negoshá, saka e mihó deal ku ta posibel. Una bes ku e tin un negosiashon ku ta konkreto, trese bek Parlamento i nan ta tuma desishon. I den esei nan a duna un kuadro tambe. Frakshon di avp semper ta rotundamente kontra. E frakshon di PPA awe tambe a indiká ku e ta kontra. E frakshon di Futuro a indiká pa sigui negoshá. Durante di kampaña nan tabata indiká ku nan ta na fabor di esaki. Pues ya, nos ta sali ku un poko impreshon un poko miksto, pasobra parlamento no a ekspresá su mes, pero no ta ta e momento tampoko. Esaki ta tur reunion informativo i ami di mi parti a kumpli ku esei duna informashon. Ora mi a pidi nan pa nan koperá ku mi duna mi poko mas informashon, tabata tin un poko silensio den esei. Mientrastanto mi a bisa tambe, si mi no haña otro notifikashon di parlamento, mi ta sigui negoshá den e kuadronan i e mandato ku mi tin di e parlamento anterior. I si e parlamento aki kier kambia e mandato, nan lo hasi esei den un reunion públiko i informá gobièrnu. Mientrastanto nos ta sigui, pasobra ta na interes di pais Aruba pa sigui negoshá pa yega na un mihor interes. Stòp di negoshá awor aki nanan, warda djos aki dia ta bin un gobièrnu nobo, no ta den mihor interes di pais Aruba. Pues, pa mi e ta un e tabata un bon reunion, hopi hopi informashon a wòrdu duná. Mi ta apresiá ku parlamento tin interes e tempu ku nan a traha p'e i awor aki nan nos tin sufisiente indikashon kon pa kontinuá ku e negosiashonnan. Aruba ta pasando den un situashon úniko. Pa parlamentario Geoffrey Wever e desaroyo i e status di e proseso no ta deskonosí p'e. ya ku el a pasa den dje komo un miembro di Konseho di Minister di e gobièrnu saliente. Kombersando tambe ku señor Geoffrey Wever ku ta Minister di Ekonomia, Desaroyo Sostenibel i Komunikashon, pero tambe den aktualmente komo parlamentario awe den pasado di parlamento. Tambe hiba algun pregunta na Minister Presidente riba lokual ta e tema di e raft, e deadline ku ta yegando, e preokupashonnan ku tin. Bon dia, korekto. No, bon, e pregunta ta eigenlijk kòrtiku, ta mas tantu ku Ki rekonstelashon nobo mester sa den ki status e negosiashonnan ta. I mi ta kere Minister Presidente duna un bon splikashon di unda ta pará awor aki nan. Ya nos mester ta parti di ful e proseso komo parti di gobièrnu. Dus e ban pone e status i kon e desaroyo tabata no ta algu nobo pa ya pa mi persona, pero mi ta kere pa e konstelashon diesdos di parlamento nobo si. Dus den e kuadro ei mi pregunta tabata mas si por duna un tipo di un ya un update unda ta para ku e negosiashonnan ten aanzien di kada punto spesífiko. Esei básikamente mi ta kere Minister Presidente duna un bon splikashon asina kuminsá na informá e miembronan di parlamento nobo kon ful e proseso a bai i ya unda Aruba ta pará awor ku Hulanda pa ku e ya e Rijkswet riba supervishon finansiero i Ya e refinanciamento di di Aruba su debe por completo e ora cu lo bira posibel basa riba e riba e Rijkswet aki. Con ta mira e posicion di fraccion Futuro riba e tema aki di e RAFTA? No bon, ta bon bisa RAFTA, mi ta bisa Rijkswet riba supervision financiero. Mi ta kere e e caminda cu gobierno a encamina, mi tabata parti di e decisionnan ultimo cu ta bay den e direccion aki di busca un un consensus riba un Rijkswet riba supervision financiero cu ta bay percura cu e interes finalmente riba e debe di Covid di nuebe shen dieseis miyon por baha te na mas o menos 3.2, 3.4% y tambe cu Aruba ta haya e posibilidad pa refinancia e debe cu Aruba tin na Merca na interes reduci tambe y esey lo duna Pais Aruba espacio grandi pa inverti bek y tambe pa duna bek na nos na nos ciudadanonan. Dus na momento aki nos ta pagando mas o menos tres shen miyon florin pa aña na interes y ya esaki ta pisa naturalmente riba bo begroting, ta limita bo opcionnan y si bo por yega na un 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 renta mucho mas abou bo por bo por inverti y bo por bo por duna bek tambe na na bo ciudadanonan. Dus Partido Futuro ta ta voorstander di di esaki. Televidente, asina ki nos a yega na final di e edishon di E-News pa awe 31 di yanüari di aña 2025. Mi ta gradisi bo pa bo sintonia i nos ta topa otro otro siman.